Haleluya. Nashima Imana ko ari nziza kandi kwigira neza, yemeye ko duterana uyu mugoroba. Imana ishimwe, Imana ishimwe. Ikindi kandi ndashimira ubuyobozi bw'itorero rya World Salvation Church ufatikanyijemo na Byiringiro John. Twavuganye mu minsi ishize itari myinshi cyane, ariko mbwira ko hano hari igitaramo, biba ngombwa ko tuzataramana uyu munsi. Ndabishima mu Imana cyane. Haleluya. Ikindi ndashima Imana yabanye natwe kuva mu rugo amahoro, katuyobora na madamu, twazanye n'abana bacu babiri. Imana iratuyobora itugeza hano amahoro, twese turi bazima. Turashima Imana. Imana ishimwe. Nta magambo menshi mfite, gusa nari mbakumbuye cyane, kuko ni byiza iteka ryose umuntu guhura n'abavandimwe n'abantu mwabanye, kongera mugasanga ibyiza mwabayemo. Haleluya. Nende mwari munkumbuye? Ayaye, si cyane, havuze batatu. Nawe umvise. Tacu je nari mbakumbuye, birahagije. Nishimiye kubabona mwese ko mungana. Imana ibahe umugisha. Imana ibahe umugisha.
ndagushima kuko uri umunezero udashira, ndagushima kuko uri ibyiringiro bidakoze isoni, ushima kuri amahoro twirata. Haleluya. Ndagushima kuri imbaraga tugendana, ndagushima kuri ubushobozi buhindura, ndagushima kuri ubushobozi bubeshaho, bunyeganyeza iby'umwijima byose, bikubaka ubwami bw'imbaraga. Ndagushima kuri Imana yiremeye ubuturo muri twe, utuye muri twe, ugendana natwe, ukorana natwe, ubana natwe, uvugana natwe. Oh haleluya. Sande la corde erdine sarima la fo grible elonde la taima così è vero. C'est tu filme et to libre des ardilerne congolo e verge livre des uti. Izina ryawe Yesu, ni wewe Baba, esaltando la co Sangoko e veridre timle e colela mambo ya uwezo shiki. Izina rya Yesu Kristo, ubwami bwawe bw'imbaraga bumanuke, umucyo wawe ubwiza bwawe usuke muri twe, tukumve, tukubone, tukwishimire, ubwigo bwirwe buhawe.
umenga nataramiye muri bishigani twari uhari kandi baragukumbuye ibyo bihenje na bishop tubirimo umva iyo ugize umugisha rero ukagaruka ukabonana n'abantu ugatarama biba ari umugisha kabisa. Mureke turirimba na karirimbo kamwe twese hanyuma gahunda zikomeze. Watubereye sabato nziza manuri mwiza ibihe n'ibihe. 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 Watubereye sabato nziza
yego noneho ukuntu ibintu bimeze. Haleluya. Twiyongejeho iminota 4. Yego. 4. Ariko niturangiza mwicare mwese twumva ijambo ry'Imana. Haleluya. Haleluya. Niturangiza kumva ijambo ry'Imana turahudumiya paka. Haleluya. Mwibuke abo twatangizanyije. Twibuke ko twatangiye tuvuga ngo ariko birahinduka. Ariko birahinduka. Haleluya. Haleluya. Umva. Birahinduka ntabwo ari uko bizahora. Birahinduka. Batubwiye ngo hasigaye umuco wakanya gatoya. Nashiremo iminota 3 isigaye hanyuma twite twumva ijambo ry'Imana twicare. Shiramo papa.
haleluya. Mureke twumvikane, umuntu usohoka biratugaragariza ko ari